Bhí íosa I gcónaí ag insin Scéalta. Duine sé an scéal seo faoin tíre agus an Caora Caillte. Bhí obair an ire an táchtach nuair a bhí íosa ar an saol. Bhí ar an tíre ara thuairt na Caora, agus iad a thuairt go dtí an áit ina raibh an fér is blasta le nithe. Agus iad a thuairt go dtí an abhainn chun an uisce uair a óil. Agus bhí ar an tíre na Caora a cumad sláán ó ngach mail, ó na áilte ard, agus ón mach tíre agus ón lón a bhí timpeall. Seo an scéal a duine íosa. Cad tá íosa ag ráling sa scéal seo. Bhí ire ann agus bhí céad Caora aige. Gach maidin nuair a d'éirigh sé, chomhairigh sé na Caora. Éin, dó, trí, ceathair, cúig, sé, nócha hocht, nócha naoi, céad. Thóg sé go dtí an páirc iad ina raibh an fér is blasta le ithe. Thóg sé go dtí an abhainn iad chun an uisce is uair a óil. Agus ag an tróna thóg sé rais a bhaile iad. I gcónaí ag fear amach don bhach tír nó don lón. Nuair a thrug sé, a bhaile chomhairigh sé a rís na Caora. Éin, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, naoi, nócha hocht, nócha naoi, céad. Dúin sé an gceata agus dan sé leo go dtí an maidin. Lá amháin d'éirigh an tíre. D'imigh sé amach maras go ná agus chomhairigh sé na Caora. Éin, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, nócha hocht, nócha naoi, céad. Thóg sé go dtí an páirc iad. Deis siad an fér. Thóg sé go dtí an abhainn iad. Dóil siad an uisce. Agus ag an tróna thóg sé rais a bhaile iad. Éin, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, hocht, naoi, de, nócha naoi. Oops. Chomhairigh an tíre a rís iad. Éin, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, hocht, naoi, de, nócha naoi. Oops. Tá Caora Caillte. Tá Caora an asnamh. Cá bhfuil sé? Agus d'imigh an tíre timpeall ag lorigh an Caora Caillte. Chuir sé ceist ar a córsanna. Tá mo Caora Caillte racha sibh mo Caora? Sure, nach bhfuil nócha naoi Caora agat. Is cuma faoi ceann amháin. Ná bach leis. Ach ní raibh an tíre sásta le sin. Dág sé na nócha naoi agus d'imigh sé ag lorigh an Caora Caillte. Déag sé san páirc ina raibh an fér glas, ach ní raibh an Caora ann. Déag an tíre ag an abhainn ina raibh an uisce uair, ach ní raibh an Caora ann. Déag an tíre suas ar na carraige, ach ní raibh an Caora ann. Cuir an tíre ceist ar gach duine. Racha túm Caora?
Ní racha. Racha sibh mo chuire? Ní racha. Ó, Cóil mo chuire. Cóil mo chuire. Racha tú mo chuire? Ó. Ag deire an scéal, tháinig an tíre an chuire. Bhí an tíre bís. Thóg sé an cuire a rás a bhaile. Agus bhí cóisiúr a géil ina córsanna. Agus seo an scéal a duine íosa.